Nii, tere tulemast tänasele lugemisele, tore kuulaja. Ja täna siis olen tajunud ja tunnetanud, et me võiksime vaadata siis üheskoos sellist suhteteemat, et mis on selle suhte siis sõnumid sinu jaoks. Selle suhte ma siis pean siin silmas konkreetselt mingisugust suhet sinu elus. Ja nagu sa tead, siis tegelikult suhteks me saame nimetada põhimõtteliselt väga-väga paljusid asju oma elus. Sul on suhe millegiga, sul on suhe, kõige lihtsam variant on ju, mis võib-olla jääb siin nagu kõnelema, on see suhe siis kellegiga, on ju. Kas see suhe sinu partneriga, lähipartneriga, armastatuga, kas suhe sinu lapsega, suhe sinu teiste lähedaste inimestega, töökaaslastega, siis teise inimesega. Või siis suhe näiteks sinu töösuhe või suhe mingisuguse projektiga, mida sa tahaksid teha, luua, või suhe, sa võid nagu seda vaadata väga-väga paljudes teemades oma elus ja kasutada siis seda lugemist. Ka teinekord, et kui sa näiteks seekord valid vaadata mingit suhet, siis mingit teatud kindlat suhet, siis teinekord sa võid tulla tagasi ja vaadata hoopis teist teemat. Et selles mõttes sa pead nüüd ise tajuma enda jaoks, et mis on sinu vajadus, mis on sinu soov, millise suhte kohta sa siis infot soovid ja vaatame, et mis siis selle suhte nii-öelda sügavused on siin, mis läbi minu nii-öelda ilmnevad ja mis nagu jällegist vajab su tähelepanu või ilmselt, kui sa mingisuguse teema kohta tuled siia küsima, siis järelikult on seal mingi koht, mis sind paneb küsimusi küsima ja mille kohta sa võib-olla tahaksid rohkem teada ja mõista. Ja minu arust on hästi hea saada vahepeal sellist võnget kõrval inimese või nagu sellist kõrvalvaataja võnget, nagu et sa saad jälle ära tunda mingid olulised kohad ja et kui me oleme nagu mingi oma asjade sees, siis me tihti ei märka neid olulisi lihtsaid asju. Need on tegelikult üsna lihtsad ja tegelikult sa tead neid. Aga see ongi, et kui keegi selle välja ütleb, siis see nagu see kõnetab sind ja see räägib sinuga ja avab sinu seda enda sisemist laegast. Minu eesmärk ongi ja ülesanne inspireerida sind olema sina ise, inspireerida sind nägema seda, mis on sinu sees ja lükata sind tugevamasse ühendusse iseendaga. Nii, aga väga tore, see oli siis meie lühikene sissejuhatus ja mul ei ole siin mingisuguseid kujukesi praegu valitud, aga teeme siis lihtsalt grupp number 1, 2 ja 3 ja ma panen need teise ja kolmanda grupi kõrvale ja alustame. Tere tulemast lugemisse grupp number 1. Mul on hea meel, et sa oled siin. Ma kohe panen meile sellise väikese puhastustossukese. Et kõik, mis esiteks on see lihtsalt ülimalt hea lõhnaga pulgakene, see on see Palo Santo, mida siis saab kasutada, et puhastada ruumi ja energiaid, et ta on sellise tossuga ja see toss siis nagu lööb sellise täitsa nagu ruumi puhtaks, et ta on väga siukse oma lõhnaga ja mulle see lõhn nii tohutult meeldib ja siis ma kasutangi seda ja tunnen ennast hästi, kui ma seda kasutan, et see on siuke mõnus ja samas energeetiliselt ka oluline tööriist.
nii, et see mõnusalt jääb siia meile tossama natukeseks ja hakkame siis vaatama, et teema siis oli, mis on selle suhte sõnumid sinu jaoks, et küsime juhatust kõrgemalt ja, ja, ja see suhe on miskipärast su elus alati, kunagi ei ole ilma asjata. See suhe on väga-väga kindla õppepõhjusega su elus. Et sul on midagi, mida sul on vaja õppida läbi selle suhte ja see ei tähenda seda, et see suhe oleks mingisugune, ütleme, ebameeldiv suhe sinu jaoks või mingi tohutu karmaline asi, nagu et see, et kui ma ütlen, et see on õppesuhe, see ei ole nagu sellepärast nagu nii-öelda õppimiseks ainult, vaid see ongi sinu edendamiseks ja sellel on, ja see suhe muutub ja transformeerub läbi selle, et sina teed oma, et sina muutud, siis see suhe kogu aeg muutub kaasa, see ei jää selliseks, see on nagu hästi huvitav müstika. Et kui meie muutume, siis need suhted muutuvad ja võivad olla täiesti nagu öö ja päev. Nii, vaatame. Oi, kui tore kaart. Nii selline, ma üritan siia sulle zoomida. Selline wishing well, mis siis tähendab soovide kaev. No, mulle tundub see nagu ülitore sõnum. Vaatame. Mulle meeldib, kui te näete neid kaarte lähemalt, siis need on alati väga kunstilised. Nii, nüüd vist tundub olevat. Nii, nüüd ma panen selle siia. Nii, wishing well, mis siis toob minu tajudes sellise tunde, et see suhe on hästi tugevalt nagu reageerib sinule. Nagu et see, mida sina enda sees sellest suhtest mõtled, kuidas sa seda suhet näed, kuidas sa sellest räägid, see kuidagi loob hästi tugevalt seda suhet. Ma loodan, et see on nagu arusaadav mõte, aga et kui sina tellid selle, kuidagi see hästi tugev nagu sinu koht tuleb, et sina nagu tellid selle muusika, ütleme nii, soovide kaev, see õpetab sind hästi teadlikult jälgima, mida sa lood, mida sa soovid ja tähele panema, kuidas need sinu tunded, tajud, mõtted selle suhte kohta tegelikult seda loovad. See on nagu hästi hea. Sest et see annab nagu sulle selle võimaluse näha, et vägi on alati sinu käes. Sinul on hästi suur roll. Ja sa ei ole kuidagi selle suhtes nagu ohver või nagu kõrvaltvaataja, kõrvalseisja, vaid sa oled väga aktiivselt selle nagu suhte energias toimetamas. Isegi kui sa võib-olla arvad, et sa ei ole, isegi kui sa arvad, et asi on selles teises või mingid teemad, mis iganes, mis sa nagu tahtsid teada, et need on temas, aga minule tuleb siit läbi see, et sina oled väga tugeva loomisvõimega inimene ja see, mida sina siis nagu enda sees, see, mis sa oled, see nagu manifesteerubki sulle selles suhtes. Sellel suhtel on hästi suur potentsiaal terveneda, minna nagu hästi heasse külluslikku energiavoolu. See suhe võib pakkuda sulle hästi palju. Nagu hästi palju sellist nagu rikkalikult mahlakat elukogemust. Ja mul on selline tunne, et see on see, mida sa kogeda soovid.
see on nagu, sellel on mingi selline potentsiaal, mida su hing nagu tunneb seda lõhna, onju. võib-olla see ei ole praegu veel siin, aga sellel ongi see lõhnataju, see on seesama potentsiaal. Sellepärast on nüüd siin hästi oluline sul julgelt vaadata läbi see, mida sina tegelikult tunned, mis kohas sina nagu enda sees tegelikult oled. Ja kui ma ütlen, et mida sa tegelikult tunned, siis võib-olla nagu, kui sa mõtled, et ta ajab mind nii vihaseks või ta tekitab minus segadust, ma ei saa tast aru. Et need erinevad tunded võivad olla ka see, mida tema sinus üles toob. See ei tähenda seda, et tema ongi selline või et see on kuidagi, et ta ajab sind vihaseks, et järelikult ta ongi mingisugune ebameeldiv inimene, kes või ebameeldiv olukord on ju, ja see ongi vale nagu. Tegelikult see ei ole nii. Ta võib tuua sinus üles neid asju ja selle eest saab olla jällegi tänulik on ju. Kõlab võib-olla nagu, et jah, see tänulikkus on ju, aga tegelikult ongi see, kui sa näed nagu, et mida see suhe sulle annab sinu isiklikus arengus ja sa suudad aru saada, et sa ei ole see inimene. Sa ei ole see inimkeha, vaid sa oled hing. Sa oled lõputu hing. Et siis sa saad nagu välja suumida ja sa saad võime näha neid erinevaid suhteid ja olukordi kui kingitusi, mis aitavad sul jälle hingena areneda ja jõuda enda sees paremasse kohta. Kas nüüd paremasse või edendada on ju, minna nagu ikka edasi, me hingena igatseme areneda. Kui sa seda kuulamas oled, siis vähemalt sina igatsed. Ma ei saa öelda, et kõik hinged tahavad ju samu asju, aga ma tean väga paljud hinged on arenguhinged ja tahavadki minna edasi ja tahavad mõista, tahavad aru saada, on natukese teistmoodi on ju. Ja see igal juhul see suhe on super hea su elus, ära nagu muretse, ära arva, et midagi on valesti ja see on omal kohal ja see õpetab sulle siis, nagu ma ütlesin, sinu loomisvõimet märkama ja seda märkama, mis su peas tegelikult toimub. Vaatan siia. Okei, väga huvitav. Siis täpselt nagu kuidagi hästi teemasse läheb. Mul tuli, mida siis emake maa meile nagu ütleb selle nagu toetuse sõnumiks ja siis tuligi see selguse sõnum. See on jällegi hästi sarnane sellele, mis ma rääkisin, et olla nagu enda sees selge, et sul on vaja nagu luua seda selgust. Ja ma nagu eeldan, et kui sa nagu tuledki siia seda kaardi lugemist kuulama, siis järelikult sa tegelikult soovid teha mingisuguseid muudatusi ja sa soovid nagu aru saada ja soovid lahendusi. Et selleks, et seda selgust luua, siis tegelikult sul on endal vaja nagu tulla ikkagi sellisesse vaikusesse ja olemisse ja tulla sellest saginast, krabinast välja, et sa saaksid iseendaga jälle suurema kontakti. Võib-olla, et sul on tegelikult vaja nagu isegi mingis vormis nagu praegu natukese eemalduda sellest suhtest. Mitte seda niimoodi pauguga ära lõpetada või mitte öelda, et sa oled nüüd nagu eemal, aga lihtsalt enda sees nagu tulla sellest hästi-hästi tugevast seotusest välja. Nagu vabastada see energia korraks ja vaadelda seda kõrvalt. Sa oled nagu praegu hästi selle sees nagu imbunud sellest nagu läbi, sellest nagu mõttest või tundest või mingisugusest nagu sidemest.
mis sa arvad, et ühesõnaga et sa võiksid sellest nagu eralduda, sa võiksid astuda sammu tagasi ja tegeleda siis selle enda meele puhtusega. Siin aitaks sind kindlasti üksi olemine, endale aja võtmine, kui sul on võimalik ja kui sul ei ole võimalik selles mõttes nagu, et sul on praegu prioriteedid, on ju näiteks lapsed või mis on alati nagu mis on nagu prioriteet, on ju, sinu pere, et siis sul on võimalik ikkagi kas või selle kõrvalt nagu, kas või selle sees olles nagu vahepeal häälestuda lihtsalt iseendale ja olla iseendaga. Või kui sul on nagu rohkem sellist vaba ja võimalust, siis nagu võttagi üksi kuskile jalutama minna või nagu sina tead, mis see sinu jaoks on. Et see on nagu hästi erinev inimestel, et mis aitab sul nagu iseendaga olla. Mingi tseremoonia teha endale või kuidagi aga mis iganes see sinu jaoks on, et see ei ole nagu telefonis scrollimine või mingite teiste asjade lahendamine või mingi hullult mõtete mõtlemine, vaid see ongi lihtsalt see selgus ja puhtuse leidmine enda sees, selle vaikuse leidmine. Ja see vaikus toobki sulle selle selguse, selle, ma tunnen nagu selline meelepuhtus tuleb siin hästi tugevalt läbi. Aga olgu, ma korra vaatan veel, ma tunnen, et siin sai juba nii palju asju öeldud, aga ma korraks siin võtan ühed kaardid. Ma vaatan veel täpsemalt sinu energia siis selle suhtes ja tema energia, et mis meil siin praegu üles veel tahab tulla. Ahah, sina siis tahad nagu mingisugust uuendust. Sulle see vana, ja sulle ei meeldi see, mida sa praegu näinud oled, aga seda ma sulle nagu rääkisingi, on ju, et kuidas siis seda muuta saad läbi selle meelepuhtuse selguse, et see on su enda luua nagu. Ja sa ei olegi ootel nagu väga, et sa oled valmis nagu sa oled valmis astuma sellesse protsessi, saad aru küll. Ja tema energia. Temal on selline andestuse energia. Ta nagu on pigem haiget saanud ja see võib natukene pimestada teda, see valu. Aga see valu ongi see nagu, mis on tema valguse ees. Ehk et kui sina nüüd suhtled temaga mõistes, et ta on lihtsalt haavatud olnud, et ta on lihtsalt haiget saanud ja läbi selle on midagi tema selle tohutu valguse ees, kui sa suudad tulla südamesse temaga, selle olukorraga, selle inimesega, siis see muutub, sellepärast et sa aitad tal näha siis seda valgust. Kui sa mõistad, et sellel valgusel on lihtsalt midagi ees ja tema on tegelikult see sama lõputu hing, sama armastus nagu sina. Ja selles mõttes te hästi toetate üksteist ja ma tunnen, et sina oled nagu piisavalt teadlik ja tugev ja võimas, et sa saad sellega ideaalselt hakkama. Et kogu seda energeetikat siis toetada. Nii. Ahah. Ja see on nagu hästi selline vaimne, nagu ma ütlesin ka alguses, nagu osa sinu vaimsest teekonnast. Et see kindlasti valgustab selle suhte nagu tulevik või selline energeetika on see, et ongi see valgustab sind ja tõstab su teadlikkust hästi palju ja see on tänu, nagu ole tänulik ja isegi nagu teadlikult täna teda oma südames, kummarda nagu oma südames selle
selle teise hinge või selle olukorra selle ees, et see on su elus ja andnud sulle võimaluse näha midagi sügavamat. Ja õppida enda kohta midagi sügavamat. Ja ma tunnen, et ta on tegelikult, isegi kui inimesel on see valu seal ees, ta võib käituda mingit moodi, et ta nagu, mis sulle tundub imelik või keeruline või jube raske või nagu selline nagu justkui nagu keeruline olukord, siis tegelikult on ta ikkagi heas energias. Ja see valu ei ole nii, see, ütleme, see protsess või see programm seal ees ei ole nii nagu üüratu. Ma vähemalt ei näe praegu siin seda kohta, et see oleks nii üüratu, et sa ei saaks sellega hakkama. Nii et grupp number 1. Mul on nagu sulle õnnistused, saadan sulle, õnnistan sind ja kõik on nagu, kõik läheb super hästi, sa oled väga vägev ja sinus on kogu see energia, mis on sulle antud, on ju, et sulle pole antud midagi, mida sa ei suudaks kanda, mida sa ei peaks kandma. Nii et kui sulle meeldis see video ja see sõnum kõnetas sind, siis telli meie kanal ja ühendu meiega ja võid meile sõnumitesse jätta või tähendab siia alla kommentaaridesse jätta sõnumi, et endast mingi märgikene tore, nii tore on teid tajuda ja näha. Ja kui sa tahad veel midagi jagada, siis võid meile kirjutada ja pane siia videole like, siis näevad seda rohkem inimesi ja saavad ka sedasama julgustust ja toetust ja mida me tegelikult kõik vajame praegustel aegadel. On ju? Tore. Aga ma soovin sulle ilusat päeva jätku ja ole õnnistatud. Nii. Nüüd me alustame siin grupp number 2-ga. Tere tulemast lugemisse grupp number 2. Ma teen ka siin mõnusa sellise väikese puhastustossukese. Ma väga armastan seda lõhna ja mulle meeldib nagu enne igat lugemist teha selline mingisugune rituaalne nagu puhastus, mis lööb korra nagu energiat jälle puhtaks. Ehk siis selles mõttes, et need vanad igasugused asjad, mis siin olid, lähevad ja muidugi minu jaoks nauditav kogemus selle lõhnaga. Et mulle lihtsalt meeldib ka see lisaks selle kõigele. Nii, tänane teema siis on, mis on selle suhte sõnumid sinu jaoks, on ju, et juhatus kõrgemalt. See suhe, ikka seesama koht on tegelikult kõiges, mis su elus on, et see on kõik põhjusega siin, see ei ole niisama, see ei ole eksimus, see ei ole kogemata. Midagi on siin, mis sul on vaja taibata, ära tunda. Ilmselt, kui sa oled siia tulnud vaatama selle mingi konkreetse olukorra kohta, siis on midagi sinu jaoks olnud mõistmatut või sooviksid sa lihtsalt sügavamale selle. Nii, mul oli siin vahepeal väike beebipaus, aga et iga suhe ja kõik, mis elus on äärmiselt oluline. Et midagi ei ole nagu kuskilt sassi läinud, isegi kui vahel võib nii tunduda mingites olukordades, et see küll nüüd õige pole või kuidas siis selline ebaõiglus või kuidas nagu miks Jumal midagi paremat mulle välja ei mõelnud või mingi selline koht võib olla vahel meie arvates, aga mina usun, et tegelikult on kõik ikkagi alati põhjusega ja tegelikult on täiuslik. Et isegi kui meie nagu egomeeled ja igasugused asjad ei suuda nagu seda vastu võtta või nagu olla selles nagu pehmuses, et
et selles kõiges on nagu oma ilu ja, ja meil lihtsalt tuleb julgeda seda näha. Seda võib olla nagu raske vahel nagu vastu võtta või julgeda vaadata, aga tegelikult see on oluline ja see edendab meid. Just see koht nagu aitab meid edasi, mitte ei tõmba meid tagasi. Või jätab meid seisakusse ja sellesse ohvrimeelsesse olekusse. Aga vaatame, mis sõnum siis tuleb. Nii, tagurpidi. Selline kaart. Panen praegu õigetpidi, siis me lihtsalt teame, et siin on selline nagu naiste nagu eraldatuse kaart. Nagu lahkuminemise kaart. Ja see oli siis meil tagurpidi. Et see kaart iseenesest nagu näitab mulle, et sinu sees on mingisugune nagu iseendast eraldumine, et võib-olla see olukord, mis on praegu su elus, on kuidagi hästi keeruline. Ütleme niimoodi, et selle kaardi järgi vaadates see suhe või see olukord on ikkagi siuke natukene keeruline ja triki praegu ja sa ei mõista tervet pilti. Sul oleks ka tarvis nagu korraks, nagu oli meil siin eelmises grupis, sa võid tegelikult vaadata ka esimest gruppi, kui sind kõnetab. Võib-olla nagu pärast selle vaatamist nagu mingi aja pärast võiksid vaadata, aga ära kohe nagu vaata kõik järjest. Muidu see info nagu on nii, seda on nii palju, et see ei lähe nagu sulle sügavale, pigem nagu vaata see lugemine ära ja siis võib-olla mingi aja pärast, mis iganes sulle tundub nagu okei, vaata see esimene ka. Et kuidas nüüd seda, ühesõnaga siin on mingi energia vahel ja see on nagu praegu väga keeruline ja sellepärast ongi sul tarvis astuda samm kõrvale ja vaadata, mis toimub, mis päriselt toimub ja ära nagu karda ja ära karda ja hakka nagu muretsema. Et tegelikult, nagu ma alguses rääkisin, miski ei ole siin põhjuseta. Kõigel on põhjus ja kõik see on siin millegi jaoks. Samamoodi see olukord. Isegi kui see on raske praegu. Ja mulle tundub, et see omaette olek mõjuks natukene hästi praegu. Et sa saaksid aru, mis pusletükkidega sa üldse siin mängimas oled. Et siin on mingid asjad on lihtsalt üle pea käinud, midagi on nagu juhtunud. Või nagu mingi asi on nagu krussi keeranud, mingi sõlm on sisse tulnud, selline tunne on nagu. Ja mul on nagu käte peale tuleb nagu siuke kananahk, kui ma räägin. Ja midagi on nagu, sa oled nagu jäänud justkui tegelikult kuskile kinni mingisse olukorda. Ja läbi selle sa ei ole enam nagu ühenduses iseendaga nii hästi, sest et võib-olla sa oled tahtnud seda olukorda enda jaoks meeldivamaks teha, paremaks, kogeda seda kuidagi teistmoodi või nagu mõelnud selle olukorra nii, nagu see võiks olla, aga mitte vaadanud seda nii, nagu see on tegelikult. Ja ma tahan nagu siin selles grupis kohe nagu panna meile veel selle, vaadata korra ühe selle teie nagu et need energiad, rollid. Okei.
need siia, sina ja tema või see olukord. Ups. Siin on nagu mingisugune tegelikult ma mõtlen, et ma lasin selle ka läbi, et mul tuli nagu talle nagu isegi sellist 2 sõnumit. Aga sina oled nagu, sinu käes on võti nagu, et seda sügavamat armastust kogeda. Ja mulle tundub, et sul on vaja kõigepealt sellist sügavamat armastust kogeda iseenda vastu, ilmselt oled sa naisterahvas. Ja see selline enesearmastus on nagu ülioluline, et see suhe toimiks. Ükskõik mis suhe. Isegi kui sa tulid siia küsima mingi töösuhte kohta, siis see on täpselt sama, et sellest algab kõik nagu, et sina naisena iseennast armastad ja hoiad. Ja see on ka selline hästi palju kuuldud on ju, et armasta ennast nagu. Aga nagu mina näen seda praeguses olukorras, et sa lubad endal lihtsalt olla tões, oma tões. See ongi see enesearmastus, mis praegu siin nagu on palutud, küsitud, nõutud, oodatud sinult. Et sa oleksid aus ja aus olla ongi väga intiimne, väga haavatav. Sa räägid sellest, mis tegelikult toimub ja sa ei tea kunagi, mida see toob lauale su ellu. Sa ei tea, sest et tõde on selline väga suur energia, väga transformeeriv, võib-olla väga tuline, vahel põletada maha kõik selle, mis seal siis nagu ebatõde oli ja see, mis maha põleb ja seda põlemist nagu tunda ja vaadata võibki olla hirmutav. Aga see on vajalik ja see ei ole siin niisama. Et see on nagu ülioluline koht su elus ja siin lihtsalt tuleb tulla sellesse nagu tõelisesse sinusse. Ehk siis see õpetabki sulle seda. Selleks see olukord ongi ja nii saab seda vaadata. Ja nii see nagu edendab su elu, mitte ei tõmba sind kuskile auku, et ära nagu seda karda. Et sa kuskile ära kaod nagu või suga midagi juhtub. Suga ei juhtu midagi ja see on kõik õigesti omal kohal. Nii. Temapoolne energia on teadmatus, tundmatus. Ta on nagu natukese teekonnal selles mõttes, et tal ei ole nagu väga suuri nägemusi. Ta on nagu sellises voolamises, ma ütleks pigem jah, vee element tuleb siit hästi välja. Nagu pigem läheb vooluga kaasa, vaatab, mis see nagu, kuidas sa oled. Ja tal on nagu endal mingisuguse enesearmastuse teemad, millega ta ilmselt siis peab tegelema samamoodi nagu sina. Ja samamoodi nagu enda tõe teema nagu tuleb siit ülesse. Et ma näen nagu, et see võti on ikkagi sinu käes, sinu jaoks niikuinii, on ju. Et sinu jaoks on võti sinu käes alati muidugi. Aga ka see, kui sina oma kohad ära teed, see tervendab seda teie vahelist harmooniat ja suhet. Ja noh, muidugi ausalt siia peale vaadates on ju, tundub, et siin nagu on mingisugune lahknemine ees seismas või käes. Aga tõde päästab lihtsalt kõik. Nii on ja tõde, kui vaja, siis tõde laseb teid vabaks, teid mõlemaid, kas või üksteisest, kui on vaja. Aga kui vaja, siis see tõde võib siduda, et see kurbuse kaart siis
mis tuli nüüd veel siia selleks energiaks nagu noh, see lihtsalt näitab jälle seda, on ju, mingi kurbus tahab saada vabanemist. Et see, kogu see protsess aitab sul vastu võtta ennast ja minna mingist kihist läbi, ilma milleta siis jälle see tervenemine sinus, mida su hing soovib kogeda, ei saa toimuda, et see on nagu hästi oluline. Et see on nagu suur protsess nagu ja võib olla väga valus südamel nagu sellel nagu kogeda seda kõike, aga tegelikult see on väärt kogemus ja see viib nii sind kui teda, see viib sind su elus edasi ja tegelikult kõiki nagu edendab. Et usalda seda protsessi ja panen siia selleks lõpunoodiks, et on ikkagi selle peale, et usalda ja kõik läheb nagu hästi ja kui sa nüüd oled mingi aeg valmis, siis ma soovitan sul ära jäta seda lugemist üksi õhku, vaid kuula seda esimese grupi oma ka. See kindlasti toetab sind siia juurde, et ma saan aru, et see on praegu selline õrn koht, et võib-olla mingi aja pärast siis tule tagasi ja kui sulle see lugemine meeldis, siis ikka pane meile like ja telli meie kanalit näha ja olla kursis nende lugemistega ja saada seda julgustust ja toetust. Ilusat päeva jätku. Ja nii, alustame siis. Grupp number 3, tere tulemast. Teen ka siin grupis sellise mõnusa energiapuhastuse eelmistest lugemistest ja üks imehea lõhnateraapia minu jaoks. Sussutame natuke Palo Santot, mis on teada-tuntud ruumipuhastaja. Seda ei pane siia. Seda mulle ikka meeldib kasutada, et vabastada ja nagu häälestada ruumi, et see nagu ajab minema kõik selle, mis on ebavajalik ja teeb nagu õhu kuidagi selgemaks ja puhtamaks. Nii. Tänase lugemise teema on siis, mis on selle suhte sõnumid sinu jaoks, et juhatus kõrgemalt. Ma olen siin juba 2 lugemist jõudnud teha, esimese ja teise grupi ja nagu see on hästi tugevalt läbi tulnud, et mis iganes nagu need suhted ka ei oleks, et mis iganes meile oma peas ei tunduks, siis tegelikult on need kõik hästi olulised ja hästi õigel kohal ja nagu tõesti väga olulised. Et mitte ükski suhe ei ole nagu niisama ja igal on selline oma võnge, mingi omamoodi nagu kui sul on näiteks mitu last, siis sa võib-olla oled näinud, et igaühega on mingi täitsa eriline oma suhe nagu, et see on nii huvitav nagu näha, kui erinevad me mingites kohtades kõik oleme ja kuidas me siis nagu õpetame üksteist ja omavahel nagu neid asju teeme ja et see on nagu hästi vahva, nagu hästi tänuväärt, sellepärast ongi nagu hea olla lihtsalt kõikidele tänulik nende protsesside ja sisemaailma avamist, et mõnega ongi nagu selline rõõm kogu aeg nagu hästi hea ja kerge ja tore. Aga teisega võib-olla on nagu natuke see keerulisem, siis ei tähenda, et nagu nad oleksid kuidagi, üks on halb ja teine on hea, et lihtsalt nad on erinevad võnked, erinevad energiad. Aga vaatame, mis see kaardisõnum siis on. Tuli meil jälle tagurpidi. Nii. Kohe nii. Okei. Goblinsid on siis nagu väikesed trollid. Sellised trollid, tegelased, see on egoga seotud.
haavatud ego. Ja ma saan aru, et see kaart tuli meile tagurpidi, et järelikult olen mingisugused, siin on väga suured mingid ebakõlad ja siin on sulle soovitus selline, et tõmba oma energia sellest suhtest ära, astu tagasi. See teine inimene või olukord, mis nagu justkui sulle välja mängib, ei ole puhtas energias sinu suhtes. Ja see on nagu selline õpetus sulle, et sa oskaksid vahepeal ennast nagu lahti ühendada. Et sa oskaksid märgata ebaterveid suhteid, ebaterveid olukordi. Et see teine osapool on justkui nagu mingis oma haavas ja mustris nii tugevalt sees, et ta lõhub läbi selle sind. Ja sinul on vaja sellest olukorrast astuda välja, et ka tema saaks seda näha. Et see ei ole okei. Ja sinul on vaja siis õppida ennast armastama, väärtustama ja võib-olla aru saama, et kui sul on olnud sellekohane sisetunne, siis see on olnud õige. Et mina igal juhul siin näen seda ja kinnitan sulle seda, et see suhe nagu vajab praegu seda, et sina julgeksid astuda sellest välja. Nagu lihtsalt selline teekond ja selline vajalik koht. Isegi kui meile võib tunduda see keeruline ja raske või kuidas siis nii, et kuidas siis nagu ei saa, aga me ei saa nagu olla sellistes ebatervetes ühendustes ja ise jääda seal siis nagu sellesse sagedusse, kus meil tegelikult on vaja olla, et meil ongi vaja vahepeal astuda välja, teha muudatusi, teha vajalikke värskendusi, et me saaksime jälle ühendusse selle enda õige energiaga, kus me tunneme ennast hästi. Et kui sa oled mingitesse köödikustesse nagu mässitud ja kus tegelikult su energia kogu aeg kaob, et kui su energia kogu aeg kaob ja sa nagu hakkad hääbuma, siis sellel ei ole mõtet, sul ei ole mõtet ennast ohverdada sellisesse kohta. Et siin sul tulebki tõsta ennast sellest välja ja austada seda teadlikkust, mis sul on. Et kannatuste eest medalit ei anta ja sa ei pea lihtsalt seda valima, et sa saad valida midagi muud. Vaatame korraks. Sinule tuli selline haavatavuse tugevus, ehk siis, et sa julged olla nagu vaata endaga hästi aus praegu ja haavatav nagu selles mõttes, et sa lubadki sellel tõel rääkida. Ja tema energia on selline mängutarkus, tuli huvitav. Et meie sisetunne teab rohkem kui me ise. Ju ta siis nagu teeb mingis kohast nagu sellist hästi teadlikku nagu, või mängib nagu niimoodi hingena teadlikult sulle seda kohta välja praegu. Et ta on nagu selline mängur või siuke nagu natuke tundub siuke nagu huvitav, nagu mingi hasartne energia tuleb välja, et võib-olla tal on mingi selline haav, et tal ongi hästi tugevalt see goblini või nendest trollide sõnumis nagu selline ego haav nagu. Ja läbi selle võib-olla tal ei ole seda nii tugevat südameühendust praegu, mis nagu, et tal on nagu hästi mingi sügav haav, on ju. Ja ma võtsin siia vahepeale veel ühe kaardi, siis tuli nagu selline haavatud naine, nagu see on hästi siukse huvitava pildiga nagu, et südame juures on suur haav.
et siis tihti nagu, kui on mingi sihuke, noh, oleme väga haiget saanud, et siis me paneme sinna mingi jõhkra maski peale ja hakkame tegelikult liiga tegema, et see on nagu väga ebaterve koht ja sealt tuleks nagu astuda välja. Ja sinul nagu ollagi endaga aus, nagu endaga nii aus ja haavatav ja õrn, et sa nagu hoiad ennast, hakkad ennast hoidma ja julged teha samme, et õppida ära enda õppetunnid sellest kohast ja teha vajalikud sammud. Ja kus see nagu energeetiliselt on liikumas see suhe. Huvitav, siin on mingisuguseid detaile veel, mida me ei tea. Väga huvitav. Ja samas nagu tuli selline hästi hea kaart, commitment, nagu sihuke jumalik püha commitment on nagu see, kuidas see sõna nüüd on, pühendumine. Et sa pühendud ennast millegile, sellepärast ma ei näe, et see suhe nagu, et ma tunnen, et see koht tuleb teil ära teha, aga me ei tea, kuhu see viib, sellepärast et tõenäosus on ka see, et on mingid teadmata detailid, me ei tea, kuidas see täpselt nagu ikkagi ennast siis lõpuks loob, seal võivad mingid asjad muutuda ja tegelikult on see nagu teievaheline side ikkagi nii tugev, et seda see nagu varjutöö nagu ära ei varjuta. Et siin on nagu igasuguseid võimalusi, aga noh, et see ei tähenda seda, et see koht ei tule ära teha, on ju. Et see tulem võib olla väga vastupidine sellele, mis võib-olla me praegu arvame, aga see võib, selles mõttes, et see on alati õige ja ilus nagu see, mis lõpus see toob, mis iganes see ka ei oleks, sest et kõik on ju tegelikult jumalikus juhatuses aga sinul on siin oma osa teha kindlasti ja ärgata sellele teadlikkusele, et sa nagu oleksid aus ja julgeksid öelda, julgeksid rääkida. Ja see on siis nagu tema teha ka selles mõttes, et kas ta nagu kuulab ja nagu mõistab ja teeb oma sisetöö ka või ta jääb sellesse haava edasi laperdama ja teisi halvasti kohtlema. Et see on nagu, see ei ole sinu kätes. See ei ole sinu teha, sina ei saa päästa teda. Sa ei saa seda teha, et sul on vaja nagu lasta lahti olla haavatav ja mitte enam kontrollida seda olukorda ja üritada sellest teha midagi, mis sa arvad, et see peaks olema. Sest et sa ei tea tegelikult olema ausad, on ju. Sa ei tea nagu kõiki maailma asju, kuidas kõik olema peab. Isegi oma suhte asju me vahel ei tea. Me mõtleme, et me teame kõike, aga tegelikult on seal midagi sellist detaile, mida me võib-olla ei oskagi praegu märgata. Et selline lugemine sulle, grupp number 3. Väga tore, et sa tulid siia kuulama ja kui sulle meeldis see lugemine, siis said mingit enda jaoks toetust, siis pane meile väike sõnumike sinna alla, anna endast märku ja sellele videole like ja telli meie kanal, et olla ikka ühenduses meie jagamistega. Ja ma soovin sulle palju õnnistusi, et sul läheks kõik hästi ja imelist päeva jätku.